Yián hoitó saidde honnán bái, yián hoitó saidde ruzar mousum zibá asé, íba beci boro, íbare kimot diya fore. Kimot diyar bútore ki? Nuwas. Nuwas. Zodi ruzar mazé tarabir nuwas, raitor nuwas. Raitor nuwas óile ki hoó? Kiyamul lail buli hoó. Tarabi buli hoó, tahajjud hoó, bekkún raitor nuwas. Kiyamul lail hoó, bekkún raitor nuwas. Ín lofzor forok óiye, ham ekkán. Ruzar mazé raitta nuwas foille, tarabi foille, hondilla fozilot sóiye tuáñra. Ín hálake tarabi hoó de íba ki? Tarabi, tahajjud, ín ki? Ín nofol, ín sunnot, ín no foille guná no. Allaye tuáñra hon hísab no goríbo. Lekin ín foille ki sóob tuáñra sóiya? Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó de, "من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Bukhari Muslimor riwayat. Ze niki Romzan Córifor rait kiyam foijje, yani tarabi foijje, tahajjud foijje, nuwas diya, raitor nuwas diya. Ze niki foijje imanan, imandarir sáte, yani ikhlas goríyore Allar waste, biccác gorí Allare, iman, yakin fakka goríyore, hoto ar ki ihtisaban, sóob niyote. Ítar guná bekkúni maf ói zaibo. Nofol nuwas íbar mazé guná bekkún maf óibo. Tó ruzar mazé foroz nuwas foille hondilla maf óibo? Báfi sóo tuáñra. Ruzar mazé foroz nuwas foille hondilla sóob, tuáñra sóob ói zaibo. Ze tará ruza dóri nuwas no fore, tará ki hoiyum? Hodúne ruzar mazé tarabi foribálla héramot zagói, bála. Walakin zuhur nuwas, asor nuwas, mogonor nuwas ín no fore. Iftarir mazé giyé thaim íba. Duñja gúmot giyé, asor ottót gúmot giyé. Bade héramot zai hoó tarabi fore. Kiyólla tarabir mazé hoó guná bekkún maf ói zaibo. Toi forozor mazé kiyá no óibo noóile? Ajab, ezzone bóle foórir sunnot yíanor fozilotor waz fúinni. Foóri faille eilla eilla sóob. Ar din bóle foóri no finiti, foóra giyé. Mosjidor mazé goille, aijja bóle foóri sóob ói yad uiththé. Tuti gán loiyóre bani félai matár mazé. Maincé deikké de ki hoiyé bóle, sunnot loi duadi goré, foroz dór dóra ar endilla. Íte endilla de. Naki no? Tarabir nuwasor modde ar ki sóob sóiya? Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, zetará niki hoódde, "إنه من قام مع إمامه حتى ينصرف كتب له قيام ليلة." Ze niki imamor fise tarabi foijje, raitor nuwas foijje, kiyam hoódde de, tarabi hoi añára. Hoódde imame zetukkún fán nuwas fura fán, teyó táikke, hoódde te raittiya nuwas foijje de eilla sóob diya zaibo. Raittiya nuwas foijje de eilla sóob dibo ítarare. Imam sábe nuwas foráte tarabi, noóile 1 gónta, noóile adá gónta, naki no? Noóile 8 rakát, hodúnor mazé 10 rakát, hodúnor mazé 20 rakát, ze zikká forá ari, mosjid loi hotá ari. Tuñí imamor fúañti nofol e tarabi íba foródde óile, Allar waste imame nuwas tarabi fura fán, tuáñr guná, yani, tuáñre Allaye raittiya nuwas foijje fán sóob der. Raittiya nuwas foitto sailé añára fori no fari. Gúm zani aibo, ódalla aibo, ham nelibo. Toi noóile nofol uggúa, sunnot uggúa tarabir mazé endilla sóob ódde óile imamor fise foille. Jomator nuwasor mazé hondilla foroz, hondilla sóob sóiya. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, ze niki ecár nuwas foijje, ar hoódde fozor nuwas foijje, hoódde Allaye hoódde ítare raittiya nuwas foijje de sóob dibo. Sóob. Kintu ecár nuwas foijje imamor fúañti, kintu ki foijje? Fozor nuwas foijje imamor fúañti. Ítare Allaye ki der? Raittiya nuwas foijje de eilla sóob dibo. En óile tarabi hoçé, foroz nuwasor dam hoçé só. Bana tui foroz nuwas foijjó de, ecá de foroz yíanor mazé tuáñre Allaye raittiya yá bade nuwas foijjé de sóob dedde. Tarabi fori bade raittiya, imamor fise fori bade raittiya sóob tui foódde nuwasor. En óile hoódde hondilla, nuwas hoódde beci boro. Toi yiántu buzídde hondilla ruzar mazé tarabi hoódde íba eri no don sa. Kiyólla íba ruzar hodún nomunar bútore, yáni hodún, hár sizor hodún ki asé, nomuna asé. Ek ek sizor ek ek hodún mani nomuna asé. Ruza hoó de íba ki loi cúndor óiye de? Mac, Romzan mac ki loi cúndor óiye de? Íba nomuna ki loi óiye de? Ruza loi de, tarabir nomaz loi de. Tarabir nomaz no foitto buli Romzanor mazé, Romzanor din no háito. Romzanor uggwá zibá kimot, zibá asé, ebadotor uggwá zibá dam, íba no háito. Ruzar mazé zodi Allaye ruza dóron íba foroz no goitto, ruza mac loi oinno mac loi ekku dilo zodi. Te endilla ruzar mazé Allah Azza wa Jalla añáráre e mousum ibáre, yáni dam dibar bútore ki diyé de? شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Kuran Córif lamai de Allaye Romzanor mazé. Ene Kuran Córif loi Romzanor mac loi aró ítara fit há de. Kuran, Ramadan. Ítara dinúa lage. Etolla Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó de, الصيام والقرآن يشفعان للعبد. Ruza loi, Kuran loi Allar hañsé bondalla cúfaric goríbo, jonnotot dibálla. Ruzaye hoó de, يقول الصيام, ruzaye hoó de, يا الله، يا ربي، يا ربي، منعته الطعام والشراب، فشفعه، فشفعني فيه. Ya Allah, añí ítare hána yó háito no di, faní yó fito no di. Añár cúfaric kobul goró ítalla. Kurane hoó de, Kurane hoó de ki hoibo? ويقول القرآن: يا ربي منعته النوم. Añí ítare raitta gúm zaito no di. Te Kuran fori fori te ki raitta tarabi foijje, tahajjud foijje, nomaz foijje, raitta nomaz fora te ki maincé gúm zaito no gúm za. Kuran Córife gúm zaito no de. Hoó de, ya Allah, فشفعني فيه. Añár cúfaric kobul goró. فيشفعان فيه. Kuran ar de ruzaye tar cúfaric goríbo, kobul ói zaibo. Etolla Jibrail alaihissalame ruzar mazé fottí raitor mazé bóle, Bukhari Córifor riwayat, Abdullah bin Abbas hoó de, fottí raitor mazé Jibrail alaihissalame lamito, nobire raite raite raite. Aiyóre nobi sallallahu alaihi wasallamore Kuran muraja goraito. Nobire Kuran Córif muraja goraito, fúnto, foraito. Házir óito. Kuran Córifor mac, Ramadan. Kuran Córif Ramzanor mazé hótom diya foribo? Hísab sára. Agor ulama, agor bála maincé hodúne dinor mazé ek hótom, raitor mazé ek hótom. Macor mazé 60 hótom. Ar hodúne dine raitor mazé ek hótom, yani macor mazé 30 hótom. Ar hodúne 3 dinor mazé ek hótom. Ar hodúne 7 dinor mazé ek hótom. Héilla dito. Yá to taajjub, dui rakator mazé raitta nomazor mazé, tarabir mazé, dui rakator mazé ek hótom dito din asé. Zeni Usman bin Affan radiyallahu anhu. Dui rakat raitor nomazor mazé ek hótom foijje. Kengori foijje? Allahu Akbar, Allaye toufik dito. Mani Kuran Córifor dam. Bolke baaz ulama ókkole ruzar mazé waz nosiyot, doros toros ín tiyag gorí félaiye Kuran forat táke. Kessú hoilé ibá Kuran Córifor mac, ibá oinno mac no. Zene ki Imam Malik radiyallahu anhu, rahimahullah, Imam Malik mazhabor imam, Modina Córifor mazé doros dito maincóre. Ruza aile halas Kuran Córif loi fori tákto. Etolla Kuran Córiforé beci dam diya foribo ruzar mazé. Te éilla ruza aile ki gora fore?